Hello, moi ase Moamla, ete sabo Hornbill TV Roundup News. Sri Lanka laga nutun president karne aji Wednesday din te parliament la para acting President Ranil Wickremesinghe ke elect kurishe. Etu piche Presidential Secretariat laga bahar te dozens protesters khan jama kuri kena thakishe. 73 saal Ranil Wickremesinghe kun pra choi bar Prime Minister bukishe. House te 225 members thakishe, tate 134 votes pra election jitishe. Nutun President pra Rajapaksa laga bachi term serve kuribo, kuntu November 2024 tak ase. 44 saal te the first time ase Sri Lanka laga Parliament pra President direct elect kura. Protesters khan pra flags aro slogans khan raise kurishe presidential office bahar te. Protesters khan pra Rajapaksa aro Wickremesinghe duijon toh quit kuri dibole demand kurishe. Demand toh fulfill nohoile protesters khan pra protest toh agitation toh jabole kuishe. Hornbill TV pra Government Primary School Ward 13 Landmark Colony Dimapur laga infrastructure aro school laga halat opor highlight kuri dia piche te Senior Sub-Divisional Education Officer, DEO in charge Dimapur aro School Management Committee Chairman pra GPS opor clarification dishe. Senior Sub-Divisional Education Officer pra kuishe, Education Department pra Government Primary School Landmark Colony infrastructure nimite 11,53,827 fund di kena ase kuishe School Management Committee Chairman ke. Awi details sabo. Ja kali Hornbill TV pra Landmark Colony Ward 13 laga, Ward 13 te jai kena etu Government Primary School laga infrastructure opor moikhan ja kali apni ke dikhai dise. Etu opor te aji bi Hornbill TV khan yate DEO office Dimapur te ahi kena department khan logo pra etu GPS Landmark Colony Ward number 13 te thaka laga opor te etu department khan bi etu GPS opor te ki sanction kuri kena ase, poisa khan bi kinika di kena itya tak 2010 pra 2022 tak ahise, etu details lobole ahi kena moikhan aji DEO logo pra yate department khan pra ekta kagos etu taikhan kiman poisa sanction kuri kena ase, etu moikhan ke Hornbill TV laga hath te di kena ase. To taikhan laga record taikhan pra dia hisab te 2010, 2009, 10, 2010 pra 2022 tak taikhan department pra etu GPS Landmark Colony Ward number 13 te etu upgrade nohoile bi etu construction nimite, alag alag construction nimite 11,53,827 etu sanction kuri kena SMC chairman logote hath te di di kena etu taikhan laga side phale pra tu clarified kuri kena ase. To aji Hornbill TV khan yate DEO office logo details lobole aha homoi yate GPS Ward 13 laga SMC chairman bi ahi kena ase. To tai ke bi log pai kena moikhan aji yate office te log pai kena ekta clarification hoile bi nohoile bi etu department pra 11,53,827 apni khan ke hath te etu GPS upgrade etu facilities hoile bi ki ki kuribole taikhan pra apni khan logote hath te dina ase hoise. To 2010 pra ani kena itya tak 2022 te itya GPS etu Government Primary School Ward number 13 te thaka tu itya bera ghor bi ase. To ki hisab te ki nimite etu upgrade kuribo napari kena facilities bi nathaki kena ase. Apni SMC chairman ase, alop clarified kuri dibi. Acha, ami SMC chairman ward 13 laga ase. Etu department para ki dise sanction etu thik ase. Ami khan receive korise. Hoile bi ami khan mati nathaka para 2013 para etu High Court mati nimite kori kena kheli kena aha to and last part of 2018 enika te he mati laga tu bi kiba hoi jaise, final kori dise. Etu karne tate he department para ki dise etu sob tate halise aru olop bacha to kunba develop kori kena ase. Etia aru thatch house to he banabo pari kena ase. Etia aru department to ki dise etu thik ase. Etia ami khan laga etia Gabane tai ase etu school. Etu karne ami khan council khan para bi kinika kori na dusra side para kori kena etia banabole laga etu kori ase. Etu hopefully etia 1-2 mahina piche start koribo. To apni koa hisab te tu yate education department para etu GPS etu school tu construct kuribo nimite alag alag common toilet, girls toilet, drinking water, Swachh Bharat Kosh, school grants nimite di kena ase. To apni koa hisab te tu etia High Court te ja nimite poisa chulai dise koise. To etu yate school banabole laga poisa tu di dise, hoile bi apni khan etu High Court te poisa tu chulai dise mane. Hoi, etu upai nathaka para ama khan ephale ephale kori, ephale ephale kori kena ami khan etu poisa tu kunba tate mostly 80% tu tate utilize kori dise, baki olop etu toilet khan aro etu school thatch house enika banai di jai kena ase etu poisa tu. To moi janibole mon tu moikhan kali spot te jai kena ekta classroom te class A, B bohi na ase. To ine classroom bi napungchi kena ase. To itu hoile bi banai di kena jai thakise koile. Nohoile bi itu apni khan laga side phale pra bi kinika aro school building tu itya 2022 tak tu 11,53,827 di kena ase. To kinika apni khan poisa tu itu kinika poisa tu High Court te loi jaise, High Court te ja nimite loi dise koise, kinika upgrade kuribo aro? Etu ami khan upai ekta ama khan ene politician side pura bi kuri ase, colony khan. Etu karne etu kiman jaise, ifale ifale kura time te etu poisa tu utilize hoi jaise. Etu karne itya mati tu bi value tu around 1 crore 50 lakhs nisina dam tu ase. Itya eko ama khan itya mati pai jaise, itya eku problem nai. Aste aste etu school building tu ami khan side pura, politician side hobi, kot pura hoile bi ami khan kiba kuribo. Etu karne tate eku problem nai. Hoile bi department ki dise, etu thik ase. Ki department laga eku galti nai. Till date, last month tok ami khan la meeting kuribo, etu kuribo, kuri kena tai khan tu school te, school sai ase. To itya yate DEO office te ahi kena education department la side phale pra bi itu poisa GPS nimite poisa kiman sanction kuri kena ase, itu bi janai dise. Aro yate moikhan laga osor te SMC chairman logote bi kotha kuri kena moikhan jani paise. Itya yate GPS Landmark Colony ward number 13 te government primary school, itya itu thatch house, itu bera ghor thakia tu, itu land issue nimite takan poisa government pra, itu school education pra itu poisa sanction kuri dia tu High Court te ja nimite takan itu poisa tu 80% tu chulai dise koi kena jani paise. Hoile bi itya SMC chairman pra koa nisna takan para tak itya land issue tu itya tu clear hoise. To takan bi para tak ahibole din te itu school bi upgrade kuri kena bacha khan ke bi quality education aro infrastructure bi bhal banai di kena takan itu age loi jabole takan bi itu janai dise. Itu ase aji la ground report, moi Adonai Hari, with camera person Ketoleno, for Hornbill TV, Dimapur. North Frontier Railways, Noney District Administration aro Makhum Village Authority majo te Memorandum of Understanding sign kurishe Chief Minister laga Secretariat te. Sign kuria homoi Chief Minister N Biren Singh, Relief and Disaster Management Minister Awangbou Newmai, aro Hill Area Committee Chairman Diganglung Gangmai thakishe. MOU tu Railways laga behalf te North Frontier Railway Chief Engineer Sandeep Sharma, District Administration pra Noney District laga Deputy Commissioner Haulian Lal Gyute aro Village Authority laga behalf te Malcolm Village Authority Chairman Lanranglung Kondaime pra sign kuri dishe. MOU tu Malcolm Village Authority pra Noney District te bia pra landslide hua issue opor te demand kuria de thakishe. Etu laga occasion te CMC pra organizations, bosti manu aro Marangching area laga CSO khan laga personnel khan sob ke dhanyabad dishe. Kun khan pra search and rescue operation te haria bodies khan bisaribole modot dia de nimite. Thank you. Hello. Survey ꯑꯃ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯣꯛꯏ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ maximum ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ help ꯇꯧ꯫ Village Authority ꯁꯤꯡ Memorandum of Understanding between North Frontier Railway, Noney District Administration and the Makham Village Authority. In the presence of the Honorable Chief Minister of Manipur, Shri Biren Singh, Honorable Minister Relief and Disaster Management, Shri Awangbow Newmai, and Honorable Hill Areas Committee Chairman, Shri Diphu Gangmei, present. On 20th July 2022 at CM Secretariat. Pursuant to the charter of demand put forth by the Makham Village Authority in the matter of addressing issues arising outside of the massive Makham Maramjing landslide on the night of 29th and 30th June 2022 that resulted in dozens of unprecedented deaths, a high-profile meeting was convened under the chairmanship of the Honorable Chief Minister Manipur, Shri N Biren Singh, with the members present listed in annexure. Following threadbare discussion of each issues flagged by Makham Village Authority, the following decisions were taken. Number one, on the issues of providing permanent employment by the railway, state, railway oblique state to the next of kin for posts that reflect the next of kin's educational qualification. It was decided that until such permanent employment can be provided, which shall not be longer than 1 year from the date of landslide. Noney district te landslide hoi kena manu khan ke bachawole karne 43 machines logot search and rescue operation te 700 personnel khan alag alag organization pra modot kurishe. Muria manu khan laga kin karne rupees 5 lakh aro jokhom hua khan ke rupees 50,000 dibole CM pra janai dishe. Nagaland Olympic and Paralympics Games 2022 August 22 pra shuru kuri kena August 27, 2022 tak thakibo koi kena Nagaland Olympic Association pra aji July 20 te press release dishe. Aru tate schedules aru instruction khan bi janai dishe. Kunba disciplines khan joldi hobole ase, etu khan laga notification alag janai dibo koi kena koishe. Forthcoming North East Olympic Games laga hisab te disciplines khan tu list kurishe aru etu laga hisab te infrastructure aru resources khan thakibo. Disciplines laga list te archery, athletics, badminton, basketball, boxing, football, shooting sports, taekwondo, table tennis, tennis aro wushu ase. Paralympics discipline karne Paralympic Committee pra alag notification dibo koi kena association pra janai dishe. Para sport discipline tu demonstration sports laga form te thakibo, inter district te nohoi kena. Mokokchung DFO Dr. Sandy Tula pra aji 34th Mokokchung District Badminton Champion 2022 shuru kuri dishe, kuntu Mokokchung District Badminton Association pra organize kurishe Indoor Badminton Stadium Mokokchung te. Etu laga program te Sandy Tula pra players khan laga sobse important elements khan tu commitment, determination aro self discipline ase koi kena kuishe. Winning as well as losing, because this is a part of the game. But the most important element that I want all of us to inculcate ourselves in the process of participating in this event is, number one, your passion and commitment towards this tournament or towards this sports. Number two, it is your goal, the vision and the objective of participating in this tournament. Third is the discipline. How do you discipline yourselves in performing this event? So now coming to your passion as well as commitment. We all should participate in this event with our full determined spirit and passion, not just for the sake of participation. Because it is a yearly event, so we come and participate. No, it's not like that. We have to give our 100% passionate, determined spirit, because we know that in any kind of enterprise, the key to success is your passion. MDBA President Ma Tushi pra program te kotha kuria homoi janai dishe ki etu tournament laga alag alag categories laga winner aru runner up pra aha Inter District Badminton Champion 2022 te participate kuri paribo. Kuntu August mohina long line thakibole ase. And this year, the NBA has laid down some new rules that only the winner and the runners-up of different categories will be allowed from this tournament, that is, will be allowed to play for the upcoming inter-district championship, which is to be held in Longleng district in the month of August. So I request all the players to keep that in mind and put your best and play like there's no tomorrow. There's a saying that a person performs better when there is no plan B. So this time there's no plan B. So put all your efforts and play your best. I just want to share, one day I was going through a phrase which was written by the king of the ring. Manipur laga choita Students Organization, MSU, AIMS, DSM, KSA, MSF aro SUK laga volunteer khan pra local Iyongphi handloom product to state laga bahar garment manufacturing factories khan pra nakali product bunai kena import kuri ase koi kena allege kurishe. July 15 te etu choita student bodies laga member khan pra drive shuru kuria Thangal Keithel aro Paona Keithel laga alag alag dukan khan ke etu nakali product khan tu dhurishe. Enika hoi kena etu nakali saman khan tu Imphal East Wangkhe Boys School te SUK office te julai dishe. MSU Vice President Laishram Atauba pra tai laga opor te report dishe. President of the Khwairamband Keithel Shimpam Amasung Shaktam Kanba Lup Shanti Dev pra kushe, bahar laga market te enika local handloom saman khan copy kurina bika toh local handloom product aro local weaver khan ke bishi affect kuria aro tai khan laga profession te bi depend kure. State te itya tak bi bishi weaver maiki khan kam nathaki kena ase koi kena Shanti Dev afsos pra kushe. ꯇꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯖꯔꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯁꯤꯠꯂꯛꯇꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯄ, ꯁꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯦ ꯂꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯌꯣꯡ ꯐꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ, ꯍꯦꯟꯂꯨꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯅꯕ ꯄꯥꯏꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯦ, ꯄꯥꯏꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧ꯫ Duita houses, Lok Sabha aro Rajya Sabha pra aji sam 2 baji tak karne proceed to adjourn kuri dishe. Price dam laga issue opor te opposition parties khan pra protest kuri thakia de. Aji Wednesday din te opposition parties khan pra parliament laga bahar te protest thakishe essential commodities kunba khan te GST bishi hua karne aro inflation laga khilaf te. Congress, NCP, DMK aro left nishina laga opposition laga leaders khan pra slogan uthaishe sorkar laga khilaf FST bishi hua nimite. Parliament premises te Mahatma Gandhi laga statue laga age te protest kuri thakia homoi Congress leaders Rahul Gandhi, Mallikarjun Kharge, Adhir Ranjan Chaudhary aro alag leaders khan thakishe. Inflation aro GST rate laga issue opor te Congress aro alag parties khan pra Parliament te khota kuribole bisari thaki ase. Banga bosti te encounter hoise police aro gangsters majot te, kun khan tu singer aro politician Sidhu Moose Wala ke morai dia te involve thakia de ase. Manpreet Singh alias Manu Khusa aro Jagrup Singh alias Rupa duita gangster khan bosti te lukai kena ase koi kena police khan pra jankari pa nimite encounter hoise. Report hisab te bosti sob to Amritsar Rohtak district laga heavy police force pra surround kuri dishe. Enika hoi kena duita sides pra bi 100 rounds fire kurishe. Encounter te duita gangster ke morai dishe aro tinta policeman khan jokhom paishe koi kena report pra janai dishe. Encounter 5 ghanta karne jaishe koi kena senior police official pra kuishe. Anti Gangster Task Force laga DSP Bikram Ra aro Inspector Shiv Kumar pra police team lead kurishe. Etu laga encounter kude Moose Wala ke morai dia te involve thakia gangster ase koi kena allege kurishe. Manipur Ease of Doing Business karne Commerce and Industry Minister Nemcha Kipgen pra aji yourmanipur.mn.government.in laga web portal launch kuri dishe Minister laga office New Secretariat te. Etu pra kam khan easy pra kuribole paribo, regulatory process to simple aro ration pra paribo. Information technology laga introduction kuntu pra governance logo efficient aro effective pra banabole paribo. Web portal launch kuri dia piche te minister pra browse kurishe aro website te tai laga experience kurishe. Program te Minister Kipgen pra kuishe enika fast competitive digital era te aji web portal launch kuria aro pra factory permit, online issue of factory license, online issue of mining lease and online issue of mining permit laga online issue khan te virtual platform dibo. Web portal to Manipur based IT firm Capital Software pra develop kurishe. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ digital era ꯑꯁꯤꯗ Ease of Doing Businessꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ state ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ web portalꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗ factory permit, license, mining lease, permit onlineꯗ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ, time saving ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ convenienceꯇ website ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯒꯤ apply ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ, Thoubal Deputy Commissioner IAS A Subhash Singh pra aji July 20 te Surakshit Matritva Aashwasan Suman scheme launch kuri dishe District Hospital Thoubal te. Etu laga program te DC pra kuishe etu scheme pra maiki khan laga health care facilities uthabole laga aim te ase. Aru etu scheme thik para cholai jabole karne sob manu ekjon ekjon logo mili kena aru ASHA facilitators para public khan ke awareness janai dibole laga important role play kuribole lage koi kena koise. Thoba CMO Dr. Y Nokul Singh para etu scheme laga importance aru labh te kotha koise. Governmentꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ 2019ꯗꯒꯤ launch ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜꯗ ꯉꯁꯤ 2022ꯒꯤ 20 Julyꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯟ scheme launch ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ role ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ district hospitalꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ obs and gynaeꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ doctorꯁꯤꯡ, nurseꯁꯤꯡ, staff ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ The scheme will ensure that there is zero tolerance for denial of service to such patients ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ꯫ Surakshit Matritva Ashwasan Suman Scheme 2019 October mohina te launch kurishe aru etu laga aim toh maiki khan laga health care te poisa najai kena quality treatment dibole paribo karne ase. Etu scheme para notun jonam kuria bacha laga health care service te free para dibole aru alag alag health care te bhal service khan dibole karne ase. Aji laga launching program te Thoubal MS District Hospital Dr. Ch Memcha Devi, SHS Child Health SNO Dr. A Sylvia, NHM Manipur aro ASHA facilitators khan pra attend kurishe. Etu la roundup news aro Hornbill TV.